Personal at tinurong ken ininspect the Mayor Billy Donato Jr. ken Provincial Veterinarian Dr. Paul Abaya ken ti grupo na dagiti tagilako a karne ti baboy iti talipapa iti nagsangalan pidigan itay bigat. Addang daytoy kalpasan ti taripnong ti mayor kadagiti kapitan, partidor ken meat vendors seknan ti panagparti kadagiti mailako a karne ti baboy. Iti napagnunumuanan mi kadagay amin nga aglaklako iti karne dito iling a pidigan. Masapol nga may panamin jay slaughterhouse jay para lako. Tapnon magnati iti nasyat nga proseso safety ken nadalos ken nabinpindas nga gatangan dagiti amin nga consumer. Mangruginton bigat maipawilin ang maparti dagiti mailako a karne ti baboy kadagiti babbalay. Ken iti laengen lapas slaughterhouse akay kay suna nga credited iti probinsya. Numan pay nayo nagastos daytoy iti 71 ti tawen na ani Nanay Celia. Ibilang na anapintas aganwat daytoy iti LGU. Pagsiyaatan mo ti kanyami nga vendors, pagsayaatan mi mat. Ngam umadot lang ti gastos mi tadya gasolina nga agturong kami ijay ket agastos kami mo ti gasolina ngam pagsayaatan mi mat nga vendors ta nadaldalos ken maka-engganyo ti customer no nadalos na lakam nga ilako. Tulong nga may ito ti LGU ma'am kasi nga dayjay 750 kataktan mat nga po ko dito kanan siya. Ma'am no matarimanto kano dayjay freezer nga kuno ni kwa Sabado na matarimanto kanon isunto kano ti may agitulod iti karne mi laeng. Bale dayjay lang ti bannog mi dayjay mapan agitulod ijay slaughter. Kasbiyay. Ti pamilin ang maipan amin dagiti maparti a baboy iti accredited slaughterhouse ket panagtulnog ti LGU pidigan ti kalikagom ni Kong JB Bernos ken iti mandato manipod iti national. It is a national rule nga amin nga ilalako da nga karne dapat ket properly inspected ken accredited slaughterhouses iti pagpartyan tayo. Ited iti slaughterhouse nga dagitoy nga datoy ti amount ti karne nga nay partida ket isumati i-display da po kadagiti paggatangan taammo tayo nga naggapo iti accredited slaughterhouse dagiti karne nga lako da. Maibilang kas hot meat dagiti baboy as saan adumalan iti accredited slaughterhouse ken mairekomenda ti panakakumpiskar ken proper disposal. Kalaksidan iti karne ti baboy karaman pay anakita dagiti karne ti manok. Manamnamamet atrataren inton Lunes dagiti miyembro ti konseho iti ili seknan dagiti maparti a baboy a nairanta para iti okasyon. Dawdawatag ken no mensahe kadagiti amin nga meat vendors dito ili nga pidigan. Anusan tayo ken masapol nga sumurot tayo ta paglintigan mat daytoy ken para mat lang iti pagsyatan tayo amin tapnon sigurado nga nadalos nalinis ken sigurado nga na-inspect amin nga lako tayo. Kabayatan na maobserbar meten tinawaywaya a shoulder ti kalsada iti talipapa iti nagsangalan gapo iti panakawaknit dagiti tagilako dagiti vendors. Imunan iti daytoy, nagbali na parikot ti lugar ti trapiko, gapo iti panagaramat dagiti vendors ti shoulder ti kalsada a paglakwan. Karaman met kadagiti programa ken plano ni Mayor Billy ti panakapataod ti public market iti ili. Jessica Boreta, Balitang, Solid North.